Jadi basobok awak samo kawan ko liak, nak. Iyo, iyo. Ko tadi ko dari anu tadi ko, dari Bawan tadi ko. Dari Bawan? Dari Bawan lah, kawan. Cuman bara lah, kalau pikiran dari jam awak di siko, iyo, lai sekitar satangah jam, nak sampai satangah jam lo. Nak sampai satangah jam. Iyo, kalau awak basayo, kalau awak jo Honda tu amuah 3 jam. Amuah 3 jam perjalanan. Manuju ka Aua Malintang, ya. Manuju ka Aua Malintang. Jadi kawan ndak di Caluang gai tadi, kalau dari Bawan, ya. Oh, dari Bawan tadi kawan, lansuang bagas Honda kamai, lansuang tibo kamai mancari kawan bana je ni. Kalau labiah mancari kawan ko, takah ma lo ka pai lai ko. Jadi molah carito kini ndak panjang-panjang bana doh. Dek karano aia lah talatak namonyo, dek lagian pulo bulan rayo tibo lah namonyo yo. Iyo. Kue lah talatak, minumlah kawan dulu. Kalau kue ko baco kawan diminum ko, ko itunya. Itu dimakan buliah tu. Kalau aia diminum. Aia diminum. Iyo. Baik, minum dulu lah. Ko dapek. Minum lah dulu. Oke. Ayo padiah kawan. Raso supiak nan mambuekan raso. Lah rumah kawan. Hah? Nanti tu. Nah, itu pun. Jadi, ko carito kini kawan yang ka dibahas kini kawan, ah. Caritonyo? Apo carito itu? Carito masalah gincu. Gincu? Yo, gincu lai tahu kawan, gincu. Gincu ko gincu cewek tu kan? Iyo, gincu tu mamerahan bibia ko, ah. Ah? Manantuak mamerahan bibia ko, jadi caritonyo mode ko deh, kawan. Iyo. Wakatu semenjak homo ditikum, iyo, gincu ko kan laku sangaik. Wih, sabana laku lah. 200, 300, sampai ka 500 hargo gincu. Iyo. Amuah urang mambali. Dibali urang, eh. Dibali urang, kalua. Ndak ado, basiak-siak, ago-ago ko ndak ado. Kau tanyo mode ko di kadai, ah. Iyo. Wah, wah, ko contoh ko mode ko kawan, ah. Iyo. Ah, ko kawan mangaleh ko ndak, ah. Iyo. Mangaleh gincu, umpamo gini ko. Bara gincu tu, rego tu, Pak, Yuang. Pak, Yuang, Diak, Tek, bara gincu tu. Oh, ko, wak pambali ko, ah. Iyo. Kawan pamuai mangaleh pamuai. Iyo, iyo. Ah, kalau mode ko warna Yuang, Tek ni, iyo, iko 300, nan mode agak kuniang-kuniangan ko, ah, ko 500, 50, ah. Ah, ambo nan mode-mode agak kacokolat-cokolatan ko lah. Iyo. Ah, bagiah pitih tu, baitong pitih. Iyo, iyo, iyo. Ah, langsuang bayuan aku, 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 aku. Iyo. Ah, mode itu kawan dah. Langsuang je mode tu, yo. Langsuang je nyo tu. Jadi, iming-iming sabab taba sabana dek kawan gincu ko, apo permasalahan tu? Ko lo kawan disusun pitih ko. Ah, jadi molah. Kalau payah manyusun, yo. Jadi gincu kawan carito. Ah, gincu nan awak bahas kini ko kawan wakatu. Ko simpan dalam ko kawan, ah. Ko nak bagian-bagian ka kawan ko, ah. Jadi, ah, ko ciek ko nyo kawan, ah. Iyo, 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 iyo. Ah. Jadi, gincu. Ah, simpan dulu kawan. Jadi, iyo, masalah gincu tadi ko nak kawan lah. Iyo. Jadi, wakatu homo ditikum ko dulu, zaman dulunyo silah ko, yo, istilahnyo jauah di tahun-tahun balakang. Ah, di tahun-tahun yang balakang. Iyo, kini lah tahun 2000 lo, ah, 2020 ah. Ah, tahun lah, tahun baru lah silah ko, yo, tahun lamo kan labiah, kawannya, sabuik tahun lamo lah, kawan, tahun lamo, sadangkan dulu gincu laku deh, kawan. Iyo. Jadi, kini ko gincu ko ndak laku doh, kawan. Ndak laku baa lo mukasuik kawan. Awak heran lo. Ndak laku gincu. Kalau mancaliak kawan tadi ka Pasar Sungai Garinggiang, tadi kan hari kan kini ko Jumaik tadi kini, wah. Iyo, iyo, iyo. Mancaliak kawan di Sungai Garinggiang tadi mancaliak urang ngaleh gincu ko kawan, mancaliak Sungai Garinggiang tu Pasar Balai Salasa. Pasar Balai baa? Pasar Bawan. Iyo, Pasar Bawan kan hari Jumaik lo kawan kan, nak? Iyo. Mancaliak urang ngaleh gincu ko ibo mancaliak kawan. Di sinan ibo baa lah? Manupang daguak je mode ko kawan, mancaliak je kamu. Galeh takambang? Galeh takambang. Tabantang? Ari rancak. Ari rancak, ndak ado ujan puyuik apo? Ndak ado hujan, ndak ado patuih, ndak ado kilek. Iyo. Ah, sadangkan sarancak ari dek kawan dak, ah. Tungau je lalu nampak yo. Iyo, iyo, iyo. Ah, tungau je lalu nampak yo, gu. Janlah kan samuik je tu. Iyo. Mah gadang tungau do samuik kawan. Ah, gadang, tungau. Ah, gadang samuik le, alui tungau. Iyo. Ah, lai nampak je tungau le lalu le sancak tu ari. Iyo, iyo. Cerah. Iyo, iyo. Jadi mancaliak kan tukang gincu ko manupang daguak, mode ko kawan. Ibo Tantu jadi buah pikiran dek awak. Ba jadi buah pikiran dek awak. Tu. Iyo. Bako bamanuang. Iyo, tu mbo tanyoan dek inyo kan. Oh, langsuang carito je baduo. Langsuang carito samo inyo. Iyo, iyo. Ah, tu baa, Pak, cam bo. Yo, bia uni kai, misalnyo mangaleh ko. Yo, baa ni, cam bo kan. Bia adiak-adiak kai. Bia adiak-adiak kai, kan. Tu baa, di ma kanai, cam kan. Ado nan kanai. Yo. Tabali gincu anu lo, mangaleh gincu, apo namonyo zaman kini gincu e, kawan? Lipstick. Ndak, barang-barang ilegal. Yo, ilegal. Amuah taba ka bibia deh kan. Iyo. Kalau ndak barang ndak asli doh. Iyo, iyo, iyo. Tahu kawan masalah gincu yo. Kan gitu nan kito cando kini mah, kawan. Jadi, Iyo. Bacaliak, batanyo. Awak pun heran. Batanyo, "Baa, Pak? Di ma kanai, Pak?" Ah, jawek dek Apak, "Antahlah, Yuang. Kok dibaco, kok antah, kok ndak dibaco, bedo." Iyo, dibaco antah, kalau ndak dibaco, bedo pulo, yo. Bedo. Ah, tu. Jadi tu buek penasaran wak taruih. Buek penasaran. Batanyo-tanyo je wak taruih ka Apak, bia ka adiak, bia ka kakak yang manjua gincu lah. Dulu, bara palaris Pak kini? Alun ado palaris dek Yuang. Wak tamanuang je wak kan. Iyo, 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 iyo. Bara palaris Tek kini, Tek? Lah palaris Tek, masalah gincu ko, Tek? Alun dek Yuang. Iyo. Ah, kan iko. Tu batanyo, tabayang dek ambo di pikiran ambo sandiri, istilah ko, yo. Iyo, iyo, iyo. Ambo tahu, ambo tahu Tek alun palaris. Pasti gincu Tek alun tajua, alun anu kan, alun ado urang mambali. Pokoknyo alun ado juo urang mambali. Alun ado urang mambali. Mambali saketek juo ndak ado. Ah, ndak ado urang mambali saketek juo kan. Ciek je ndak ado mambali. Iyo, nan galeh ko lah takambang. Iyo, nan laku wakatu tu sapiak ambuik je nan banyak laku je. Iyo, sapiak ambuik. Sapiak ambuik je nan laku je kan. Sapiak ambuik untuak mangambek-ambek ambuik je lah. Iyo, tahu kawan je nah. Bisa dikabiang kamari, bisa dikabiang, bisa lo disikek. Ah, bisa diputakan juo, kan. Jadi nan gincu ko talatak je, talatak je susunnyo sinan je kan. Iyo, iyo, iyo. Tu jadi ambo lah tamanuang ambo kan. Tu jadi bacaliak, kesimpulannyo. Iyo. Tabayang dek ambo kan, dulu gincu ko dulu laku nah, Tek, nak. Iyo, Yuang. Jadi itulah kini masalahnyo, Yuang, keceknyo kan, nah. Jadi masalahnyo gincu ko indak laku, muncuang urang nan lah balampok. Oh, alah. Ah, tu masalah e. Dek zaman corona ko. Dek zaman corona ko. Jadi gincu baliah jo masker kini yo. Baliah masker. Untuak a gincu maha na dek urang. Iyo. Hargonyo dari 100 ribu, 200 ribu, 300 ribu, sampai 500 ribu. Kini kan jan 100 ribu, 30 ribu je ndak nio urang mambali gincu ko doh. Disabuik 25 ribu, iyo, ndak ka apo doh. Ndak ka nio urang mambali doh. Oh. Untuak a kaguno muncuang ko lah balampok. Iyo, iyo, jo masker. Iyo, iyo, iyo. Ah. Jadi, dek uni ko jo apak tadi yang manjua ko, bia jo adiak-adiak, dek lah terlanjur cito. Lah terlanjur. Lah terlanjur, lah terlanjur mambali gincu maha, mau ka lebaran mah. Iyo, iyo, iyo. Di ka lebaran, kiro e ndak laku gincu nan maha-maha ko doh. Iyo. Urang ndak nio mambali gincu lai doh. Cakak abih silek baru takana. Ah, cakak abih silek takana, bakecek enek ambo di kampuang, iyo, di daerah Batu Caluang. Iyo. Ah, keceknyo kana, iyo, alah karajo angko, samba abih, minyak abih samba anak lamak. Ah, guno e ko. Iyo. Minyak abih samba anak lamak. Ah, guno e. Ah, guno e ko. Padahal lah bawa satungkin bakarajo. Andeh. Ah, itu masalahnyo. Dulu waktu zaman-zaman dahulu e dulu ko, kawan, gincu ko laku sangaik ko. Iyolah, basalah ka laku. Kadang-kadang nyo sorang nyo amuah mambali limo, amuah mambali tigo, limo sorang urang. Apolagi ari ka rayo kini ko nah. Iyo. Ah, bagincu taba-taba tu. Iyo. Oh. Jadi istilah arti katonyo, dek alah corona kini ko, iyo, menurun, jatuah hargo gincu tadi yo. Iyo, tapi dipotong lah masalah gincu ndak laku tadi ko nah. Tapi itu lo kelebihannyo kawan, sajak masker ko kalua kawan. Ah, iyo, iyo. Jadi tahu kawan, sajak masker ko kalua, iyo, ado lo kelebihannyo. Ah, apo kelebihannyo tu? Kelebihannyo mode ko kawan, urang nan sumbiang, iyo, urang nan indak bagigi, iyo, iyo, urang bibia itam nan taba, iyo, iyo, ah, kini lah dapek jodoh e kini ko. Ondeh. Ah. Dek gara masker tadi. Gara masker, berperkenalan takah iko sajo. Masker tu nan takah iko nak? Iyo, ado dek kawan model. Ado nan Ah, iyo model iko. Nak. Ah, iyo model iko. Iko ko kan model kan? Ah, iyo model itu. Lansuang dilampok model ko, yo? Ah, dilampok model itu. Jadi ndak tatandoan urang tu. Ndak tatandoan urang tu, kawan. Masa? Antah sumbiang paja ko, antah ompong gigi, antah ba namonyo tapacah-pacah bibia dek paneh. Iyo, iyo. Ndak tahu doh. Jadi dek tampang gagah, iyo, tertarik, nan padusi model itu lo. Iyo, iyo. Ah, jadi kiro e lah bajodohan barang ko, alah bakenalan lah, alah barundiang mamak samo mamak. Iyo, alah bapasatuan, alah bapatamuan. Ah, jadi basobok e di malam partamo, kawan. Iyo, iyo, iyo. Basobok barang ko sumbiang samo sumbiang. Iyo, iyo. Dulu masker ko, yo. Iyo, masker. Sia nan salah kati. Sia nan salah kini, nan tu nan salah tu, kawan. Ado untuangnyo. Ado lo untuang, ado lo untuang, ado lo rugi, eh. Ado lo rugi, yo. Ah, contoh rugi tadi. Kalau ibarat awak manggaleh gincu, ko ndak laku. Manggaleh gincu ndak laku doh. Dek alah corona kini. Ah, kalau ado untuang, masker ko lah dapek lo laki dinyo, dapek lo jodoh dinyo, kan, ah. Bia nak di urang, bia nak di awak, eh. Bia nak di urang, bia nak di awak, ya kan. Iyo. Jadi, dah sajak bulan partamo basobok, eh, kawan. Dulu kan urang nan sumbiang ko memang susah manjodohannyo, kawan. Iyo, susah lah. Susah. Tu arus bacalian inyo samo inyo. Arus bacalian inyo samo inyo. Lai suko samo suko. Ah, lai suko samo suko. Kadang-kadang lah dapek nah tu, ndak. Ah. Dulu, zaman-zaman dulu deh, kawan, manjodohan urang ko payah. Payah, yo. Payah, apolagi kalau sumbiang, baambiak bungo ciek. Iyo. Ah, nan induak ko, ah. Ah, pura-pura mancium bungo. Iyo, iyo. Ah, bakiriman foto itu tu, dakek laki-laki. Iyo. Ah, nan laki-laki ko cadiak lo. Iyo. Ah, baambiak aia, iyo, aia putiah sadang model sadang minum. Iyo. Ah, baminum model ko bakirim foto. Iyo. Kadang-kadang sadang mati okok. Iyo, iyo. Talampau kalau ibarat nan laki-laki ko yo, balampok dek ko yo. Ah, balampok model ko, ah. Ah, talampau sumbiang tu, tu. Iyo, iyo. Ah, itu mangko dapek jodoh. Jadi, tu payah ai dulu mancari jodoh urang sumbiang ko. Jadi, kalau kini ko lah murahnyo, gara-gara masker je nyo. Iyo, masker ko yo. Ado untuangnyo, ado lo ruginyo. Ado lo untuangnyo, ado lo rugi. Baiak dek urang, baiak dek urang tasuo, dek awak tarasai. Ah, dek urang tasuo, dek awak tarasai, model tu lah caritonyo, kawan. Iyo, iyo. Jadi, kalau ado sanak sudaro, sanak di ma-dima pun barado, di ma-dima pun manggaleh. Iyo. Kalau nyampang ndak ado laku gincunyo, iyo, ah, dibaelah basaba dulu samo laki corona ko abih. Mudah-mudahan capek melenyap, eh. Ah, mudah-mudahan di tahun bisuak, apo di abih rayo ko, iyo, ah, mudah-mudahan laku gincu ko, kawan. Iyo, iyo. Ah, jadi tarimo kasih banyak bana lah, wan, ah, iyo. Jadi, nama ini urang sumbiang tadi. Iyo, iyo. Cito nan sumbiang tadi ko, ya. Iyo, iyo. Untuang-untuangnyo lah dapek jodohnyo ko, iyo, untuang-untuang elok-elok je keluarga, rumah tanggonyo. Panjang je pabawenyo. Ah, panjang pabawenyo, banyak lah dapek anak kan, iyo, baguno lo untuak nanti kan. Iyo. Nyo kadang-kadang iko lo mo, kawan. Ah. Ayah jo amak nan sumbiangnyo, kawan. Iyo. Ibo dek anak alun tantu sumbiang lai doh. Ah, tantu gagah patang ko mah, si anu yang baralek katang ko, ah, di lakuak aia patang ko, ah. Yang si A, si B tu yo. Yang si Teimar ko, ah. Iyo, iyo. Sumbiang tu. Iyo. Nampak kawan anak yang tu India, tu yang tu Sarokan. Jadi itulah sanak momen-momen carito pado hari kini, yaitu tentang kolaborasi gincu dan masker di ala zaman corona. Nah. Tahun dulu sampai hinggo tahun kini. Lah, sampai ketemu dulu sanak, di lain waktu kito akan batamu kembali. Iyo. Ko adolah Rio jauah-jauah datang kamari dari Bawan. Asli warga Korong Batu Caluang. Lah, sampai ketemu sanak. Di lain maso kito akan batamu baliak. Iyo. Dadah. Kalau ado, bapantun saketek dulu, kawan. Ah, apo pantun tu? Ah. Sabalun niko ditutuik, yo? Iyo, sabalun niko ditutuik, oh, dibae bapantun dulu, iyo, karano pantun, awak tahun nan tahun barunyo, kawan. Iyo, awak nan iduik yang rancak, apo namo itu kan, yang mungkin tahun mungkin perubahan, kawan. Iyo, iyo. Ah, nan pantun ko tetap pantun lamo, kawan. Iyo, ah. Pantun lamo, yo? Iyo, pantun lamo. Oh, istilah arti kato, yo, ko. Kini tahun, tahun baru. Iyo, kini tahun, tahun baru. Pantun nan kito kembangkan, pantun nan lamo. Nan lamo. Iyo. Ibarat lagu, kawan, nah, nak ko ibarat lagu ko, nah. Iyo, iyo. Ko namo hobi lagu kini ko, kawan, nah. Bialah lagu ko lagu lamo, yang penting musiknyo musik baru. Iyo, iyo. Ah, itu. Diperbarui. Ah, diperbarui. Jadi, walaupun awak kini ko kana, baa namo itu, kana manjelang lebaran, kan lebaran baru kini, iyo, kawan, baru lebaran ko patang ko. Iyo. Baru bajalan 3 hari. Baru 3 hari, 3 hari, bana. Ah, 3 hari. Jadi, apo pantun kawan tadi tu? Pantunnyo model ko, kawan. Ah. Kalau ada jarum yang patah. Kalau ada jarum yang patah. Baik disimpan di dalam peti. Baik disimpan di dalam peti lah, duo baris, wah. Ah. Kalau ada. Kalau ada kata yang salah. Kata yang salah. Iyo, iyo. Selamat kami memaafkan. Selamat kami memaafkan. Lahir dan batin. Lahir dan batin. Di Hari Raya Idul Fitri. Salam.